kacerita. Dawege lawang. Inggih, Ratu Ida dane pamiarsa pamirenga sinareng sami, sane mangkin critayang titiang dawege riya. Ring jawi wenten resi luwi. Wah, critayang titiang duk riin irika ring jagat Jawi wenten makadi maharesi sane dahat luwih mautama. Marganya parab Ida. Inggihan pinaka resi sane dahat luwih mautama mapuspata Ida Maharesi Markandeya. Pasraman Ida dahat asri. Pasraman Idane wiakti dahat luwih tur asri pisan. Ring puncak raung linuwi. Nganinin buat pasraman Ida Maharesi Markandeya wenten irika ring puncak Gunung Raung sane dahat luwih mautama. Sisian Ida akeh duhu. Tur nganinin tenyin mungguing para sisian-sisian Ida Maharesi wiakti akueh pisan. Ulam lajang kanda sastra. Makasami para sisian Ida Sang Maraga Resi wiakti rinap kala punika uleng maplajahan padewekan taler kanda sastra sami. Solahipun sadu budi. Sangkaning uleng rinap kala maplajahan padewekan kanda sastra sami wiakti pun sadu susila pisan. Ilik gulu salung. sisian Ida Sang Maraga Resi wiakti ingkup pisan, makasami kawéntenanipun selunglung subayan. Maharesi Markandeya. Inggih sané mangkin critayang buat paridabdab Ida Maharesi Markandeya salantur itu. Pulang astawa tiang kawi. Ida Maharesi Markandeya rinapkala punika wiakti uleng ngastawa linggih Ida Hyang Parama Kawi. Ngrastiti tiang kertana jagat. Antuk uleng punika Ida ngastawa linggih Ida Hyang Sesuunan Sang Hyang Widi Wasa, rinapkala ngrastitiang kasukertan jagat. Kalaning déwasa becik. Inggih. Ri sedekala punika baosang makadi déwasa sané dahat becik mautama pisan. Purnama kapat linuing. Inggihan punika nemonin sasih kapat, inggihan punika purnama sané dahat. Hyang Pasupati rauh. Inggih punika Ida Hyang Hyang Pasupati sané mangkin Ida sampun rauh. Resi Markandeya manyembah. Sapangrauh Ida Maharesi, ditu raris Ida Maharesi Markandeya saha ngaturang sembah pangubakti. Swastiastu, namastuti. Inggih Ratu, sesuunan titiang, lugrayang titiang ngaturang kalih maduluran antuk cara kalih Om Swastiastu. Singgih Ratu. Durus aksi sembah titiang. Inggih Ratu, sesuunan titiang makadi puniki aksi sembah pangubaktin titiang. Nah, ya. Hyang Pasupati masabda. Inggih. Nglantur sané mangkin pawisik tur sabdan Ida Hyang Pasupati. Sembah Resi Nirana. Nampi. Uduh Déwa, Déwa Marsi Markandéya nganinin cening sembah pangubaktin cening nira nampi cening. Puput Ida mawacana. Ri sasampuning puput makadingan Ida ngentelang cening pawacana sakadi asapunika. Telang lelatoni murup. Ditu raris sangkaning punika saking teleng lelatan Idané wiakti ngendih geni murup sang. Raris metu téja peteng. Rikalaning punika ditu raris metu kenging kadi kawéntenan téja mawarna putih. Mlajah gelis ngawang-ngawang ring ambara. Ora saha ditu raris téjané punika mlejah tur awang-awang ring jagat pascima. Ini satu nih. Tuh. Iya, direkam nih, enggak bude. Hah? Nih, ke bobong jalan. Jalan dah. Gede. Pribadi. Pribadi di sini. Umum ada. Ini kan ada pribadi, ini kan di vaksin apa? Postingan lama, nggak sabar. Bantuin nak kita, nak, oh, dari depan aja dong. Udah. Sing ada nak ngisi gedé. Udah. Udah ya. Udah tak suruh. Iya, ada nih. Ada nih, bom jalan. Ayo, nah. Apa madang tuh? Madang nih. Taruh tuh, Ji, yang mau foto tuh, Ji. Oh, mau foto. Oh, dan